Mangrugi tayon kakabsat iti baro nga kwarter. Manipod iti bulan iti Abril, Mayo, ingana iti Hunyo. Ket kayat tayo kakabsat nga iti panangrugi tayo. Lagipin tayo dagiti kinaimbag ni Apo Diyos kada tayo iti panagad-adal tayo, panagkakadwa tayo iti naglabas nga kwarter. Actually, ada digiti dadumang nga kakabsat nga kadwa tayo kakabsat for almost past 10 years. Nga isuda digiti no adda ko mati award. Isuda kakabsat digiti may kanen iti platinum. Ngem gapo kadigitoy nga nagrugi abasit lang nga grupo. Idada tayo kakabsat iti Hope Channel, iti North Philippine Union. Ket isuti rason kabsat nga imado tayo ket imado tayo. Isu nga agyaman tayo ken Apo Diyos kakabsat inted namanen iti baro nga kwarter, baro nga pagleksyonan. Adda iti quotation nga kayat ko nga usaren kakabsat nga isu iti pananglukat tayo kadaytoy nga panaginadal tayo saan laeng nga daytoy nga aldaw no daytoy nga rabii no dikit di daytoy nga interamente nga kwarter kakabsat. Kunana ni Ellen White, we have nothing to fear for the future unless we forget how God has led us in the past. Iti adalin tayo kakabsat ket maysa nga adday iti parikot na nga adalen. Actually, daytoy author, iti inbaga na kakabsat ket adu digiti sanda akayat nga adalen. Daytoy nga kay adalen tayo nga naisagana kadaytoy nga kwarter. Tapay, it's hard to interpret. Kadakwada, meaningless kakabsat. So, they avoid it. Ngam tayo nga church which came out from the prophecy. Kayat tayo kabsat nga daytoy adalan tayo, ket mangidalan kada tayo, nga adda iti naas-asideg, nadekdeket, ken sibibiyag, a relasyon, ken pamati tayo ken Apo Diyos. Dawatek kakabsat nga agkararag tayo. Agyaman kami amay iti baro nga gundaway nga inted mo kada kami. Iti panangrugi mi kadaytoy nga kwarter o Diyos. Malagip mi digiti nga bendisyon nga inted mo kada kami tinaglabas. Digiti panangidaldalan mo kada kami. Digiti nga panangited mo iti nabalitukan nga adal manipod iti nasantuan asaom. Nga isu daw Diyos iti nagbalin an espirituan at araon mi. Ket iti panagpamati mi ken ka, nagbalin as sibibiyag na salunat ken dumakdakkel. Iti dawat mi ama no kasano iti kinaimbag mo kada kami iti naglabas. Agtultuloy kadi nga kastamet lang ti aramidem kada kami itata. Dawati ko Diyos nga ti Santong Espiritum iti mangiturong, mangilawag kada kami, kada ito'y nga leksyon mi, itinagan na po mesos dawaten bidigitoy. Amen. Apay ngayon baga kakabsat nga narikot. 2 Sabbaths ago, adda kami kakabsat ito'y home church mi, ito'y Carino Seventh-day Adventist Church. Agtungtungtong kami kini Brother Lester nga Rumbawa, isu kakabsat iti agserserbi akas moderator, facilitator, iti Sabbath School discussions, ijay church tayo dita. We have created kakabsat, ijay classes, when care groups. Ket they separate and then they discuss the lesson. The guide questions, either nga itid ko kani Brother Lester Rumbawa, when no isuna iti mga ramid kakabsat. After the discussion of the lesson, dagijay dua a kapapatgan abilin. Lesson number 11, idinapan a quarter. Tungtung kami kan ni Lester kit ko na, pastor ko na.
Daytoy lesson tayo kadaytoy nga quarter, may panggap iti ayat, ken iti kinalintag ni Apo Diyos. Is very interesting, kunana. It became so near to me, personally, kunana nga, dayjay ayat ken kinaustisya ni Apo Diyos, na awata ket impatag ko. Amen, kunana. Then, kumusta nga dito yung barong nga quarter, I try to go ahead and study it, Pastor, narigat. Apay nga narigat kakabsat. Kuna na dito yung author tayo, nga iti rason gamin, iso dito panangadal tayo, iti paulo na, kakabsat ket dagiti panagtukoy ladladawan simbolo kasano nga adalen iti padto iti Biblia. Allusions, images, symbols. How to study Bible prophecy. Ni Sean Bronstra kakabsat is a very good tele-evangelist iti Seventh-day Adventist. Naglaing agsurat. Ket uray iti panangadal ko iti leksyon tayo. He tries, pagpadasen na kakabsat, nga dayjay leksyon tayo nga saan akayat nga adalen dagiti daduma nga Bible students, wenno Bible scholars, ket agbalin kakabsat nga interesting kada tayo. Tapay, iti padto, isu kakabsat, iti panangipakita ni Apo Diyos, noan niya iti mapasamak, iti masakbayan. Saan akayat ni Apo Diyos nga datayo ket awan iti panakaammo tayo. Noan niya iti maaramid, mapasamak, iti masakbayan. Isu nga iti inte panagadal kakabsat, dawaton tayo nga dayjay Santong Espiritu nga isu iti usaren wenno inusar ni Apo Dios nga nangited kadagijay nga nagtagtagainep nang kadon iti sirmata nga dayjay nga padto isumot iti maawatan tayo. Iti paulo na kakabsat iti lesson number 1. Sumagmamano a prinsipyo iti padto. Some principles of prophecy. Sakbay tayo nga unagan day takabsat, adaman ti kayat ko nga i-share nga naimbag adamag. Akas na di bagbagak, daytoy klase tayo kat may nga dakkel kakabsat nga Sabbath school class. Iti panggap na daytoy da kayo ket intun nung kadwada kayo nga agadal, babaan kakabsat ka daytoy nanumo a panagiinadal tayo. May kan kayo met dayjay tarigagay nga i-share yu met iti sao ni Apo Diyos. Babaan ka daytoy Sabbath school lesson. I am very happy to say nga iti church tayo, the Seventh-day Adventist Church, has prepared a very organized lesson nga isuti adalan dagiti amin akamkameng iti iglesia. Worldwide kakabsat. Worldwide. Iti adalan tayo itata. Isumot ti adalan dagiti amin nga iglesia iti interamente alubong. Ada iti may nga kabsat. Itinagan ket ni Sister Meli Titus. Daytoy nga kabsat ket naggapu ka kabsat iti surong pasukin Ilocos Norte. I met Sister Meli idi nagsapul da kakabsat iti pastor nga mang-celebrate kadakwada dayjay wedding anniversary da. They came home as a family from Canada.
And they shared their joy, their blessing of their blissful married life. Inaramid na kabsat iti maysa nga napintas nga resort iti Paway, Ilocos Norte, overlooking that very beautiful Paway Lake. Idi last quarter, adda iti message na ni Sister Melly. Kunana, Pastor, I have created a chat group. And I have friends na surukdan kakabsat nga iti bilang nan sa 15. And my group is growing, kunana. Anya iti pag-inadalan da kakabsat. Ni Sister Melly serves as the facilitator. Kahit kuna kanya na, would it be helpful, makatulong ka di, no itid ko dayjay outline, dayjay itid kumot kada kayo kakabsat. Please, Pastor, kunana. So, I sent her the outline. And then, intid na kakabsat, dayjay picture iti group chat da. Digitoy nga member iti klase ni Sister Melly, kat pada tayo nga Ilocano worldwide. Digitoy gagayim na, into ni imbitaran na, digitoy mga gagayim na, imbitaran damit, digitoy gagayim da. So their class is growing. They have a Zoom discussion. Kat I could just imagine, dayjay interest, dayjay commitment ni Sister Melly to help spread daytoy ayat ni Apo Diyos kakabsat. Ket I shared it with Pastor Relino Orbe, iti Sabbath School Director, iti Union tayo iabagatan kakabsat, di Luzon. Kunana, it's a very good pattern. Kunana. Amo yun, no, kastoy mo tirami din tayo kakabsat. We will be sharing dayjay nga good news. Itirarami din da, urnungan na digajay nga gagayem na, usarin da daytoy nga nanumong nga panagiinadal tayo. Kasala ko maitata. Into no nalpas da nga buyaan daytoy lesson tayo. They have a lengthy discussion. Would you imagine their class? Tadamit digitihan ng Adventist, Adventist, their sharing becomes very, very lively. Sister Melly, God bless you. God bless your ministry. God bless. Digita nga kakabsat tayo nga kaduam ita Sabbath School class mo via Zoom. Iti paset amayulo kakabsat, iti lesson tayo. Sumagmamano a prinsipyo ti padto, some principles of prophecy, ket masarakan iti Jeremias kapitulo 9 bersikulo 24. Na isurat ket basaan tayo. No di ket iti agpasindayag kuma iti kastoy. Nga isu adda panakaawat na ken amunak asyak ni Jehova nga agaramid iti kinamanang nga asi, kinahustisya, ken kinalintag dito'y daga. Ta digito'y abambanag, agragsakak kuna ni Jehova. Kuna na ni Apo Diyos, if there is anyone, nga dakuma, who glorifies in glory, dayto'y kuma kuna na iti pag sindayag na, anya dayay. Nga am-ammo tayo ni Apo Diyos. Ti Diyos nga naayat, ti Diyos nga naasi, ti Diyos anasantuan, ti Diyos anapnuan iti hustisya. Ket no dayjay kakabsat iti pagsindayag tayo, we give glory of knowing God, who He is. Kunana ni Apo Diyos, for this I delight. Agragsakak met kada kayo.
Isu nga daytoy ar-aramiden tayo itatta kakabsat. Iti author tayo ni Sean Bonstra ket nangited kakabsat iti sumagmamano nga prinsipyo tapno iti panagadal tayo iti padto manipod itatta inggana iti lesson 13 iti bulan iti Hunyo ket agbalin kakabsat nga Christ-centered approach. Nagpintas. Digiti panaginandal tayo, padasen tayo, babaen iti panangisurat, panangidalan ni Sean Bonstra, nga iti adalen tayo, maiturong, ken maiturong laeng, ken ni Apo Jesus. Isu nga, intun kakabsat, no makita tayo daytoy, makita tayo gaday di adalen tayo maipanggap kadagiti padto. Ket may salaeng apaset dayjay adakkel a panagbinosor maipanggap kakabsat ni Apo Dios ken ni Satanas. Daytoy kakabsat iti panangiyam-am mo ni Sean Bonstra kadaytoy lesson tayo. Alaek iti quarterly iti some principles kunana. As with most everything else in the scripture, Christians disagree about prophecy, which, when convinces others that Bible prophecy is a waste of time. Onser-serbina. Di tayo mailaw-lawag. After all, if Christians fight over every prophetic jot and tittle, how valid could it be? Unfortunately, many believers also begin to think that some books in the Bible, such as Revelation, are simply incomprehensible. Instead of reading them, they avoid them. Sometimes with encouragement of a well-meaning pastor who thinks that studying prophecy causes more problems than it solves. Anyan. Nga magyaman tayo kabsat. Personally, I am very thankful ta idi uruguy ken nga adalan dayton. I found out that the author ket iti wagas na kakabsat, irwar na dayjay bagas. Sana ikaten dagiti ukis. Tapno maawatan tayo, we can appreciate God's love through prophecy. Apay nga dalin tayo kabsat iti Bible prophecy. Kunana ni Pablo, iti 1 Corinthians chapter 1 verse 10, Now I plead you, brethren, by the name of our Lord Jesus Christ, that you all speak the same thing, that there will be no divisions among you, but you are perfectly joined together in the same mind and same judgment. Niya po Diyos iti tumulong kada tayo. Itata, gapo iti adalen tayo kakabsat ket sumagmamano a prinsipyo. Adda kakabsat iti inted ti author nga 5 a prinsipyo iti panangbasa iti Bible prophecy. Umuna, panagbasa ad direkta. Reading candidly. Intun no alaem kakabsat iti sao ni Apo Dios. Ala ko madet ti Biblia niya. Ilocano nga Biblia. Iti ibaga na daytoy author kakabsat, panagbasa a direkta. Palubosam nga dayjay teksto nga isu iti basaem. Isu iti mangilawlawag, no anya iti kayat na asawain. Daytoy kakabsat dayjay us-usaran dagiti theologians, Bible scholar nga ko nato exegesis, manipod iti unag dayjay teksto
adda iti lawag ken pannakailawlawag na. Let the word, let the Bible speak and explain itself. Saan tay kuma, kuna na deje author kabsat, apalubusan nga intunog babasa, deje bukod ko nga opinion, bukod ko a kapanunutan, bukod ko ga interpretation, isuti mangilawlawag, dayjay, kayat nga ibaga, itisaw na po Diyos, that creates problem. Tapay, agbalin a selective, agbalin nga human interpretation, deje kayat ni Apo Diyos, deje ko na da exegesis, manipudruar, i-explain mo, iti unag. May kadwa nga prinsipyo kabsat, panagbasa asi aanad. When we read the book of God, let us read it very carefully. Tapay, kuna nakakabsat ni Pablo, iti sinuratan na ni Timoteo. Iti ni kadwa Timoteo, kapitulo 3, versikulo 15 hingga 17. Iti inbaga nakakabsat, amin asurat, all scriptures is God breath. Ket isu na saya at apakasursuruan, pakatinggaran, pakababalawan. Tapno, dayjay nga agbasa, dayjay nga agadal, sika ken iti siak, agbalin, we are trained iti kinalintag ni Apo Diyos. Tapno, iti intay panagbasa, panagadal, ket agbalin tayo kakabsat, nga naimbag at trabahador ni Apo Diyos. May kadwa nga prinsipyo, panagbasa asianad. Kunana ni Ellen White kabsat, iti education page 191, we shall find living springs bubbling up where the careless reader discerns only a desert. Anyan kabsat niya. Intunno, agbasa tayo, babaan iti tulong ti Santong Espiritu. No, digiti ibagadang narigat, iti makita na disyerto. Ngem kunana ni Ellen White, nusika ken iti siak, babaan ti panangidalan ti Santong Espiritu ket adalin tayo. We will see day man burayok iti sibibiyag adanom, nga addatay jalit ang nga mangted iti panakapennek day panagwaw tayo kakabsat. Mikatlo nga prinsipyo, panagbasa abuyogan ti ragsak ken kinapintas. Reading esti kalay. Adda digijay babasam nga sao, Word of God, nga sensitive. Nga intun no basaem dayjay, babaan laeng tistulong ti Santong Espiritu kakabsat. Maited kada tayo dayjay kayat nga sawet. Adaman dayjay kuna tayo nga the word will become alive. Agbalin asibibiyag, adabiyag na, addan iti puwersana, akas dayjay kuna nga dua iti tadem na akampilan. Taapay, dayjay nga nagsurat, nga binuyugan iti panangidalan ti Santong Espiritu. Intun no basaem, no kadwaen na kamet dayjay Santong Espiritu, the meaning of the word. Maadda kada tayo. May kapat kakabsat a prinsipyo. Panagbasa ana ibatay iti lawag iti teksto. Reading contextually. Anya iti kahit nga asawen? Intun no makabasa ka iti bersikulo. Masapul nga ammum kakabsat no anya iti kayat nga asawen, dayi the whole, dayi kompleto, interamente a kapitulo, wenno, manipod pa'y ijay sa bali a kapitulo, babasaam ko kapitulo 5, ijay basaam di interamente a kapitulo 5. No saan pa'y
ang kapay map na basaam di 4, basaam di 3, basaam di 2, inga na uno agpa. Dadya man you will look forward in reading. Dadya iti kayat na nga sawen, reading contextually. Saan nga dadya teksto laeng? No dikit di dadya interamente a picture. Isu kakabsat iti basaam. Idi nagawid kami, in yawidak kakabsat Lucas, di apumi iti may nga jigsaw puzzle coming from the US. Ni Tito na nga iyan, I like to give Lucas a jigsaw puzzle. Nangala kami kabsat, iti dadakkel, iti panaka-divide na pa lang simply. You know what? Idi nakita na di ubing, awampay iti mano sa oras na aramid nan. How did you do it? Gayam, iti kanya na, he looks at the entire picture, saan lang nga dadya may isang part. That is reading the Bible. Anya, saan tayo laeng nga is concentrate iti may isang bersikulo. We read it in context. Mikalima kakabsat nga prinsipyo. Panagbasa ang may naig kadagiti daduma a teksto. Reading intertextually. Okay? I'll give you an example. Dito Ilocano Bible tayo kakabsat, into no agbasa ka, ada number na. Kas pangarigan ko ijay ko makita mo ijay, ito'y baba, makita dito niya, ijay baba, dati linya na jay, dagijay sources, nga nangalaan, dayjay nga author. Tapno intun no mabasam, dayjay, makitam, dayjay pudno apan na kailawlawag na, taapay, at dagayam iti binasam ijay nga isu kakabsat iti alaen tayo. I'll give you an example. Ito Lucas Kapitulo 4 versikulo 16. Basahin kakabsat. Kuna na ditoy. Ket imay sa di Nazareth, isu adimakkelan na, ket simrek akas ugali na iti aldaw apanagyan na, ket timakder, ket nagbasa. Daytoy laeng a text kabsat, at dayti 1, 2, 3, textual, wenno intertextual a references na. Into no basa ditoy, makita gayam nga dayjay binasa na, adadjay. Verse 17, ket intedakin ko na ti libro, ti badto, nga ni Esaias, ket idi binistrad na iti libro, na tumpungan na adiso iti nakaisuratan daytoy. Ti Espiritu ti Apo adda kanyak. Ijay manen adda ti reference na. Dayjay kakabsat iti ibagbaga na daytoy author tayo, nga intuno agbasa tayo, you read intertextually. Agyaman tayo, digiti na nga rami din, iti nang yurnos iti Bible kabsat, they had made the Bible in a way nga dayjay panagbasam, you can read it very scholarly, tadadigjay ko na tayo nga chain reference. Maalamon no anya iti kayat na asawen, maalamon no sa dino iti taditoy hanlamot ngayon baga kabsat anya ket timakder ko na ti libro ni Esaias hanlamot ngayon baga dayjay kapitulo dijay ngem no basaem diti baba adadtuyen. Sikama nga Bible scholar, sikama nga teacher, sikama nga Sabbath school member, you search adadjayen. So, naadal tayo kakabsat, iti 5 nga prinsipyo. Let's review. Panagbasa a direkta, panagbasa a sianad, panagbasa a buyugan ragsak, ken kinapintas, panagbasa a maibatay ti lawag ti teksto, ken panagbasa a may naig kadagiti dadduma a teksto. Kunana ni Ellen White, iti Evangelism, page 581. Scripture
interprets scriptures. One passage being the key to other passages. Tapay kakabsat, daytoy sao ni Apo Diyos. Inusar ni Apo Diyos dagiti na duma-duma nga authors. Okay? Apan tayo kakabsat, iti mikadwa nga balakad. Anya kumay iti mindset tayo. No basain tayo dagiti padto iti Biblia. Umuna, kunana ti author, panagbasa ana espirituan. Reading spiritually. Tapay, the Holy Bible is the Word of God. God is a spirit. His Word is spiritual. Isu nga intun no basaan tayo daytoy. Masapol kakabsat nga buyugan kuma dayjay nga na spirituan tarigagay tayo. Amun tayo kakabsat nga dagijay nagisurat, there were approximately 40 nga authors nga inusar ni Apo Diyos nga nangisurat kakabsat iti 66 aliblibro. Okay? Dahito Biblia, insurat iti 40 nga authors. Dahito Biblia, buklen iti 66 nga liblibro. Daytoy a Biblia kakabsat, it is very interesting. Nga manipod iti Genesis, umuna nga libro, ingana iti Apokalipsis, iti maudi nga libro, jesurat ni Moses, ingana jesurat ni Juan, with a span of 1,500 years. Apay nga naurnos? Kabsat ko, gapo, tadigijay nga nangisurat, manipod ka ni Moses, ingana ni Juan. They were inspired by God through the Holy Spirit. Isu nga nugbasa tayo, let us read spiritually. Mikadwa, let us read intellectually. Agsipod ta dati 40 nga authors nga nangisurat ti Biblia nga isud iti inspired by the Holy Spirit. Datayo met kakabsat nga estudyante itata iti padto dati adalan tayo nga biblical prophecies. Kasapulan tayo met iti guidance panangidalan ken iti bendisyon iti nailangitan asirib nga ited ti Santong Espiritu tapno iti panagadal tayo ket maawatan tayo. Mikatlo, read corporately. Panagbasa a binunggoy. Kitain nyo kakabsat nga daytoy a Biblia is a love letter of God to me, love letter of God to you. Awan pa'y kakabsat iti cellphone na niya. Nga, kung natin pangkajay messenger, nagudi, adda iti message, adda iti notification, lukatam nga sigod, adda jayan na iti message. No. God, in His time, used these 40 authors, nilaganan da as pen men. Pen, bullpen, fountain pen, winulapis, pagsurat. Nga inusar ni Apo Diyos, ket manipod ken ni Moses, ingana ken ni Juan, gaputa indalan ni Apo Diyos isuda, nga nangisurat kadaytoy Santa Biblia, the Holy Bible. Dagitoy nga authors, some quoted from
each other. Akas dayjay inbaga ni Lucas, idi nga ibagana nga ni Jesus ti makder iti aldaw apan naginana, ijay sinaguga, 4:16. Sana inbaga di 17, inyawat da iti Biblia, ket idilino katan na, iti libro ti Isaiah. Authors will use each other. Apay nga importante kakabsat. Nga basaan tayo akas maysa asurat. Saan ko nga? Before I choose books, to be honest, I like the book of Mark. Ngamno kayat ko nga basaan kabsat in a capsule about the gospel, I write the book of Romans. Ngam, awan ko maa iti favorite book. No dikit di, basaan tayo ti interamente a Bible. 66 books. Tapay, denggan nyo di kunana ni Apo Jesus kabsat iti John chapter 5 verse 39. You search the scriptures. Tapay, basahin nyo iti Biblia. Tapay, for in them you think you have eternal life. And in them, iti panagbasa yo kunana, they bear witness of me. Manipod iti daan atulag, ingana ken ni Juan, Genesis chapter 1 verse 1, ingana iti 22 ti last verse. Ni Moses, imbagana nga iti sentro itinsurat na awan sa bali no saan nga ti anak ni Apo Diyos. Ni Juan, imbagana nga dahi umay nga ari di gitar ari, the coming King of Kings and Lord of Lords. Awan sa bali no saan nga ni Apo Jesus. All the other 38 authors put Christ as the center of the writing. Mikapat abalakad no kasano panagbasa tayo kabsat. Panagbasa akas mainaig itibiyag. Reading existentially. Tapay. No daytoy sa uni Apo Diyos isuti tinapay. Ulitin. No daytoy sa uni Apo Diyos isu iti tinapay, living bread. Food, kuna tayo Ano bread, generics kami ng Biblia. No bread ko na, give us this day our daily bread. Kino siya nga Ilocano, Apo ka naman ti pinakbet. That is my food. That is my bread. How often do you eat? Three times a day. Nga po Diyos bendisyonan na ka. Adapay merienda. Nga po Diyos balakada na tayo. Nga mabalin, refrain from eating between meals. Ngaman niya iti kahit ng ibagbaga, iti lesson tayo. Reading existentially. Panagbasa mainaig tibiyag. Nga dayjay panagbasa tay ti Biblia nang nangruna iti Bible prophecies ket isukuma iti mangbalbaliw iti panagbiag tayo. Adda dayjay kung kunatay kakabsatan niya nga we are what we eat. Isungano daduma narigat nga dayjay kitaan tayo nga awan ti serserbina daytoy Biblia. I'll give you an illustration. One of the Cannibal Islands in the Pacific Ocean were converted into Christianity. Daytoy di ko nato nga the Pitcairn Island. May sangal daw, aday ti may sangal lakay nga agtugtugaw, agpalpalamiis, iti baybay,
iti sirok iti maysa nga nyog. Igigaman na kabsat iti black book. Adamit iti maysa nga turista, a young white tourists. Idi nakita na jalakay, kunana, old men, what a waste of time. That's the point. Kaduan kakabsat, it's a waste of time. Hanga si mungwat na jalakay, kunana, may invite you to follow me. Simurot na jag tutubo, nagnagnada, hanga nagtagtagiri jalakay. Gana nga nakadanon da iti maysa nga balay, at typical house iti Pitcairn Island. Idilukatan da jalakay, da balay na, in bagana ka da jag tutubo. What do you see? Ijay nga to kakabsat, na urnos dagiti bungo, the skulls, na urnos. Kunana dayjay nga turista, I see skulls. Kunana dayjay nga lakay, young man, your skull should be the next to be placed there. But be thankful, God sent a missionary to us with the Bible. The Bible has transformed our lives. At digiti kapadasan nyo kakabsat, nga daytoy the presence of the Bible, ket mainaig iti biyag. It might be that you are in danger. It might be that you have something, you need something, but the presence of the Bible and also the Sabbath school lesson can save you from any trouble. I have an experience. Many years ago. Da kami nga district pastor kababsat ito'y Eastern Tarlac District. Nakasentro kami dito'y Carino, Paniki, Tarlac at the church tayo diyan. May isang malam iti Thursday, imay ni Dr. Samuel Vitin kanyak, pastor ko na. Wendok, kaduay naman, papanantay dok, apantay itulod bakit ij Pierre. So, okay dok, kuna. I-drive mo dahil pick up, kuna na. Sa naglugan ni kotse, kadwa na da Sister Remy, hindi do mga anak da. Pang kami. Dati ko na nahamoy bagbaga akin ni Remy nga mapantayo Mindanao. Isuda nagbarkuda, da kami, agbaylan kami. Dahito di ko na da kabsat nga Eastern Road. Surutem iti Manila, ingana nga makadanon kay Bicol, ijaong to ti Luzon, matnog, sa kanto aglugan iti Roro, mapang kay Allen. Sa kanto mapanjay Leyte, Samar sa Leyte, magnaka dyan na pintas nga San Juanico Bridge. Sa kanto mapanjay ungto kakabsat iti Leyte, aglugang kanto man Roro, da kanton iti Mindanao. Okay. So, biyahe kami. It was Thursday evening. Kamkamatin mi kakabsat, dahil first nga Roro, ijay matnog. So, it was an overnight travel. Malagip ko pala ang dahil plate number, dahil kotse ni Dr. Vitin. May isang Mitsubishi kakabsat. It was new. Iti plate number na 311, specialized. Ta March 11, iti birthday na, dahito kapsat tayo. I was on the wheel. Kadayjing nga tiyempo kakabsat, adu digiti kunata yung nga checkpoints. Idi, ada kami iti may isang paset,
ada kamin ijay nagbautan kakabsat iti Allen, iti North Samar, ken iti Tacloban. Adda iti nang pasardeng kanilang para kanya nami. A checkpoint. Apay, nakita da, the plate number. It was issued, iti 3 is Central Luzon. Dapay dyan nakabil dyan, Region 3. Kunana. So, the officers, imay kanya kunana, papanan nyo, sir, kunana, yung Tagalog. Kaya kami po ay pupunta sa Mountain View College sa Malaybalay, Bukidnon. Kaya pwede bang bumaba kayo, sir? Kaya may sa talo ti pasahero, agraman ni Dr. Vitin bimaba. Kaya kunana day siya nga officer, sir, pakibukas nga yung trunk ng kotse ko. Kotse nyo kunana. At titignan lang namin. Hindi linukotak. Kunana ka, sir, pwede bang i-open mo ang bag? I know may bag. So, day bag ko ti linukotak kakabsat. Anya iti addadjay. Iti addadjay daytoy. Ada iti Biblia, ada ti quarterly. Idi nakita da di officer, kinita na. Kunana ka, sir, Seventh-day Adventist kayo? Kunana ka. Opo, and I am a Seventh-day Adventist pastor. Insigida kakabsat nga inarakop na. Kunana, God bless pastor ang pagbiyahin nyo. Sana makakarating kayo sa Mountain View na safe. Gayam, day chay kakabsat nga officer ijay nga checkpoint, may samit akabsat tayo. Nungay awan day ti Biblia, adaduman nga kwestiyonan, iso nga iti kunana iti panagbasa tayo kakabsat, read, ama inaig, iti biyag. Iti biyag ko, at ditoy. Iti biyag mo, at ditoy. Iso nga intun no basaem dayta Biblia, it's very important. Basaem gapo taadda iti biyag mo ije sao ni Apo Dios. Mikalima ken maudi kabsat. Panagbasa an amoralan. Reading ethically. Datayo, we are mortals. We are sinners. Ngam daytoy a Biblia kakabsat is adadya ko na tayo Holy Bible. Nasantuan a Biblia. Tapay, we value it as holy. Tadayjay nga akin sao in surat dagiti pinili na Diyos ang nasantuan. Gatgaputa isu nasantuan. Ti sauna nasantuan. We must read it ethically. Di rason kakapsa. We read it ethically. Amuyo, ada practice tayo ko niya. Ito'y table ko ma. I have my study table. Salut-sudik kada kayo. Sino ti addajer akin rabaw? What book must be on top? It is the Holy Word of God. Taapay. We value it as holy. Saan tayo kakabsat nga aramiden a bareng-bareng nga adda iti maiparabaw ken kuana. Let's review again. No anya ti kunana ti author. No anya iti panagbasa tayo kakabsat. Umuna, no basaan tayo iti Biblia, we must read it spiritually. Because God's Word is spiritual. Mikadwa, we read it intellectually. Intunno idalan na tayo, di Santong Espiritu. Maawatan tayo. Dahil kayat na, nga ibaga kada tayo. Read it
corporately hantay nga agpilpili ti may nga verse wenno may nga chapter wenno may nga libro, basaan tayo iti interamente nga Biblia. We realize that the Bible reading plan is very important. We realize that when we study the Bible, saan nga dito, saan nga dijay. You have noticed, the uray pa'y da jar aramiden tayo kakabsat. I make a simple meditation. I follow reading plans. But I don't read as calendar. Di pa nagbasak at my own speed, kitaek, ijay ti pa nagkwang. Then, read it extensively. Dahita Biblia at datibiyag. Agbalin a protection mo, agbalin met a protection tayo. Timaudi kabsat, you read it ethically. This is a moral book. Ni Apo Diyos, iti sentro na. Iti kayat iti author kakabsat. Nga iti panagadal tayo, manipod itata. Ingana iti lesson number 2, adalin tayo ito ng mga lawas. Ingana iti naldaw panagbasa tayo. Agbalintay kuma nga nabindisyonan. Kuna nakabsat ni Apo Diyos, iti Apokalipsis 1, ingana iti 3. Na surat, kat basaan tayo. Dagasat ti bumasa, kandag iti agdengeg, kadag iti sao iti padto. Ket salimut-mutan dadag iti bambanag ana isurat ken kuana ta ti panawen asidegen. Ni Apo Dios ti tumulong kada tayo. Ni Apo Dios iti mangted kada tayo ti direksyon. Nga iti panagkakadwa tayo iti Sabbath school class tayo. Makitungtong ni Apo Dios kada tayo babaen iti sauna. Nang nangruna iti adalan tay kada ito nga quarter, biblical prophecy. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami ama, kasi ka, iti nakiada kada kami. Inted mo kada kami, di prinsipyo, no apay nga basaan mi iti Biblia. Inted mo kada kami, no kasano iti panagbasa mi. O Diyos, kayat mi iti bendisyon mo. Kayat mi ama, ti panangidalan mo. Manipod itata, kayat mi o Diyos, nga biruken iti naununag, aka ipapanan, dagitis na pateg asaong. Taisu iti ayan iti biyag mi. Taisu ti saom o Diyos, isuro na ni Apo Jesus nga mangisalakan kada kami. Tulungan na kami ama. Tulungam dagiti kakabsat nga kaduami nga nagadal itata. Ited mo kadakwada dadya inspirasyon nga agadal itinapateg nga saong. Itinagan na po mesos dinawat midigitoy. Amen. Ken amen. Sakbay tayong agsisina ken sakbay kaming agpakada kakabsat. Aday ti dua nga kayat kong ibaga. Umuna. No adda kayo nga naimbitiran digiti gagayemyo nga saan pa ilaang kakabsat nga nag-subscribe. Di lang mabalin nga ag-subscribe kayo. Tapno dahil notification kat maited kada kayo. No dudumakit kunana ni Sister Melly Titus kan, Pastor, apa ewan iti lesson tayo. No, we have decided nga it is 8 o'clock Wednesday evening, 10 bagat ti rason. Sabay gamin iti 8 o'clock. Adape lang iti midweek tayo. Ket adda digiti kakabsat nga saan da nga makaabot, makaumay nga makinadal. So nga, please subscribe. Mikadua kabsat. No, kasapulan nyo iti lesson outline. Either you go to our chat group, Sabbath School lesson, when no, dumawat kayo direkta kanya through the messenger, I will send you the outline nga osren tayo. Ni Apo Diyos ay ayatin na kayo. Ay ayatin na kayo man. Imbag nga rabi tayo. Amin.